Lamsogo kok khorangni Kokborok koktwmao ang norai baksa tongo Sobnom. Tinini koktwma bubagrok wngkha. Chwng Bharat ha kotorni borok. Chwng Otithi Devo Bhovo o kokno poito twiwi tongo. Chwng chini hasteo phainairokno kha kaham bai lamsogo. Police ni samung police rok khlaithai. O jagao haste haphang eba tai kebo kebengnani kok ya. Tripura haste wngkha kubun haste haktor bai kitingjak. Tei bwskango 15 August phai tongmano bo muitu narakthai hwnwi sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Srang salni kokchap pandao koktwma thumnairok bai West Bengal hasteni phainai IPAC bodolrokni kok swngjak thanio. Hasteo corona bemarno kasuna bagwi curfew raida swnamjakmani bwskangni August talni 1 salmarini simi 31 salmari jorani bagwi curfew raida swlai rijakha. Day curfew norjakha, horni curfew ni simi tongnai sanja damchinini simi phung damba jora. Jotoni thani koimung hai khe kok kwcharmung rwkha Bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Hasteo corona bemar akarma bai hasteni lukurokni jwngjal bo barimani nukjagwi tongo juda juda thairogo. Abono twino Bubagra sakha abo kono politics bai thwngjakya, sak kaham tongna bagwi jotoni bagwino gana gini sak nai nogo thangwi vaccine nanani bo sakha lukurokno. Bo teibo sakha, nwng sak kaham tongkhe se nini nukhung kaham tongnai, nini kami kaham tongnai tei Tripura haste bo swkangwi thangnai hwnwi sakha, khwnai naibidi chini koktwmao. नमस्ते। मैं सबको अपील करना चाहता हूं कि कोरोना का आप वैक्सीनेशन इंजेक्शंस लगाइए। बहुत लोग अपने गांव में वैक्सीनेशन से डर रहे हैं, हिचकिचा रहे हैं। ये टाइम पॉलिटिक्स का नहीं है, ये टाइम राजनीति का नहीं है। मैं सबको अपील करता हूं कि आप जल्द से जल्द अपने क्लोजेस्ट, सबसे nearest health care centre हो, community health care centre हो, हॉस्पिटल हो या डॉक्टर्स जो आते हैं आपको वैक्सीन लगाने के लिए, उनके पास आप लोग जाइए और अपना वैक्सीन लगाइए। मैंने भी दोनों इंजेक्शंस लगाया है। अगर आप अपने आप को सुरक्षित नहीं करेंगे, अगर आप अपने आप को सेफ नहीं करेंगे, तो आपका गांव सेफ नहीं रहेगा। अगर आपका गांव सेफ नहीं रहेगा, तो आपका परिवार सेफ नहीं रहेगा। अगर आपका परिवार सेफ नहीं रहेगा, तो आपका राज्य सेफ नहीं रहेगा। इसके लिए मैं अपील करता हूं कि इसमें कोई साइड इफेक्ट्स बहुत कम है, आप चिंता मत कीजिए। इसमें कुछ राजनीति नहीं होना चाहिए। मैंने भी अपना दोनों टीका लगाया है, मैंने अपने आप को दो बार इंजेक्शन लगाया है। आप डरिए मत, जल्द से जल्द जाकर अपने आप को वैक्सीन कीजिए। सेकेंड वेव आया है, अगर हमने वैक्सीन नहीं किया तो थर्ड वेव आएगा, और थर्ड वेव में हमारे ही तिपरासा लोग, हमारे ही त्रिपुरा के राज्य लोग, बहुत लोग को बहुत खराब तरीके से ये थर्ड वेव लग सकता है। इसके लिए मैं अपील करता हूँ, अपने भविष्य के लिए, अपने बच्चे के भविष्य के लिए, अपने नेक्स्ट जनरेशन के लिए, प्लीज जल्द से जल्द जाकर वैक्सीन कीजिए। ये मेरा Kokborok koktwma ron paikha, norok chaywi naitongdi Kokkhorang.